Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑхсем кӗтеҫҫӗ. Январӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра Раҫҫейри ытти регионсенчи пекех амӑш капиталӗ ҫумне хушса укҫа тӳлеме пуҫларӗҫ. Ӑна ҫемьери виҫҫӗмӗш тата хыҫҫӑн ҫуралнӑ пепкесемшӗн парӗҫ. Ҫак укҫана тивӗҫнӗ ача амӑшӗсене республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьевӑпа сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Шупашкарти перинаталь центрӗнче саламларӗҫ. Куславккари Самойловсен ҫемйинче чылайранпа кӗтнӗ арҫын ача ҫуралнӑ. Дима Ҫӗнӗ ҫул чанӗсем ҫапнӑ хыҫҫӑн ҫут тӗнчене килнӗ. Ашшӗ-амӑшне савӑнтарнӑ вӑл. 3 килограмм ҫурӑ туртать маттуркка. Халӗ Димӑна килте икӗ аппӑшӗ чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Президент перинаталь центрӗнче ҫуралакансене январӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурҫӗр иртни иккӗрен шута илме тытӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра республикӑри кӑҫалхи пӗрремӗш ача ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫхине вара пӗтӗмпе 10 ача ҫуралнӑ. Вӗсенчен улттӑшӗ арҫын ача, тӑваттӑшӗ хӗр. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре январӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа тӑваттӑмӗшчен 116 ача ҫуралнӑ. Вӗсенчен вунулттӑшӗ ҫемьери виҫҫӗмӗш, пиллӗкӗшӗ тӑваттӑмӗш ача. Ҫак пепкесем патшалӑх пулӑшнипе ашшӗ-амӑшне укҫа-тенкӗпе те пулӑшӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем регионти амӑш капиталне тата уйӑхсерен 5500 тенкӗ хушма укҫа илсе тӑрӗҫ. Ҫемьесене пулӑшу пысӑкланса пыни питӗ лайӑх. Виҫҫӗмӗш тата малалла ҫуралакан ачасем кашни уйӑхра 5504 тенкӗ илсе пыни ачасемшӗн питӗ пысӑк пулӑшу, ашшӗ-амӑшсемшӗн. Ашшӗ-амӑшсемшӗн ачасен сывлӑхӗ ҫирӗп пултӑр, ҫемьере телей пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр пурин те. Малалла та государство пирӗн ачасем ҫуралнӑшӑн пысӑк пулӑшусем туса пырать. Ҫынсен пурнӑҫӗ, ҫемье пурнӑҫӗ лайӑхланса пымалла. Уншӑн государство питӗ тӑрӑшать пирӗн. Хушма пособие ача амӑшӗсене 3 ҫула ҫитиччен тӳлӗҫ. Ӑна пурнӑҫа кӗртмешкӗн федераципе регион бюджечӗсенчен 120 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшасси ҫулсерен ӳссе пырӗ. Ҫитес ҫул республика бюджетӗнчен уйӑхсерен тӳлекен ача укҫи валли 300 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Енре ача ҫураласси ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫалхи сакӑр кунра кӑна ҫын шучӗ республикӑра 334 таран хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.